gushima ingingo inama nkuru ijejwe umutekano y'ishirahamwe mpuzamakungu ONU yarayifashe yo gukura Uburundi ku rutonde rw'ivyigwa mu bijanye n'umutekano. Umugambwe CNDD-FDD wifatanije n'abarundi bose duhere ku bagumyabanga kugira ugaragaze icese ko wakiranye urweze ingingo rugabo iherutse gufatwa n'urwego rujejwe umutekano mu ishirahamwe mpuzamakungu ONU, ingingo ikura Uburundi ku rutonde rw'ivyigwa mu bijanye n'umutekano n'agateka kazina muntu. Iyo ngingo irerekanye neza ko ishirahamwe mpuzamakungu ONU ryatahuye ukuri ku Burundi, ko mu Burundi bigenda neza mu bijanye n'amahoro n'umutekano, kandi ko hari intambwe ishimishije leta mvyeyi, leta nkozi ishikanye ko abarundi mu bisata bitandukanye by'ubuzima bw'igihugu, nk'uko abarundi n'inshuti z'Uburundi badasiba kubishikiriza. Umugambwe CNDD-FDD wakiriye rero iyo ngingo nk'intsinzi ku barundi bose, kuko ko n'intambwe idasanzwe mu bijanye no gukomeza ubwigenge bw'igihugu c'u Burundi. Umugambwe CNDD-FDD urashimye kandi urakengurutse iyo ngingo y'urwego rujejwe umutekano mu ishirahamwe mpuzamakungu ONU, kuko n'ikimenyetso ciza cerekana ko ya migenderanire irangwa no kuzuzanya no kubahana hagati y'ibihugu twama dusaba bayitahuye, tukabona rero ko iyo migenderanire hagati y'Uburundi n'amakungu igiye gusubira gutotahara. Umwanya rero wahora utakarira mu gutegura no kwishura amaraporo y'ibinyoma uzokoreshwa mu bindi bisata bitandukanye bigize ubuzima bw'igihugu, nk'iterambere, gukomeza demokarasi, iteka n'itekane ku barundi bose. Kukaba nkako ugutunganya atakuboko canke uburyo bwa kavantara bagiyemwo vyerekanye ko amahoro n'umutekano bisasagaye mu Burundi. Ayo matora nayo akaba yabaye mu mahoro n'umuco atamusunikano, kuko abarundi baratahuye demokarasi. Vyumvikana rero ko Burundi butobandanya bushigwa hamwe n'ibihugu bibangamiye amahoro n'umutekano ku isi, narirya atawo kwirengagiza ko Burundi bufasha bidasanzwe mu kugarukana no guhagararira amahoro mu bihugu bikivugwamwo umutekano muke n'injyane nka Somalia, Centrafrica n'ahandi. Umugambwe CNDD-FDD urahimbawe rero n'amahoro n'umutekano mu Burundi bibonekera mu migambi iriko iraranguka, bikabonekera kandi mu gutahuka ku bwinshi kw'impunzi z'abarundi n'abanyepolitike bari inyuma y'igihugu babandanya bashika mu gihugu kugira bifatanye n'abandi barundi mu kubaka igihugu gitekanye, giteye imbere, kirimo abenegihugu banywanye koko mu mahoro. Umugambwe CNDD-FDD uboneye akaryo ko gushimira no gukeza leta y'u Burundi itigeze ihengeshanya mu gusaba ko Burundi bwokugwa kw'iceyi bukavanwa ku rutonde rw'ivyigwa ku bijanye n'umutekano mu rwego rujejwe umutekano rw'ishirahamwe mpuzamakungu ONU. Umugambwe CNDD-FDD urashimira kandi abarundi bose, imigambwe, amashirahamwe aharanira iterambere ry'abenegihugu, amashirahamwe aharanira agateka kazina muntu eka n'ibihugu bigenzi batahuye kare maze bashigikira Uburundi muri urwo rugamba rudasanzwe kugira Uburundi buronke iteka ryabwo mu makungu. Ivyo vyose rero bikaba abaguma bambika ibara Uburundi batateshwa ngo bate, na cane cane mu gukorera inkono ishushu umugambwe CNDD-FDD n'urwaruka rukomoka k'imbonerakure, urwaruka Burundi bw'ubu n'ejo, urwaruka rukunda igihugu, amahoro n'umutekano, mushinge w'iterambere ry'igihugu. N'igihe mu mwaka w'2015 hari abanyamahanga bafatikanije n'abarundi bamwe bamwe bahemukiye igihugu mu guhungabanya umutekano w'Uburundi n'abarundi, mu kuburabuza no gutembagaza inzego z'igihugu zari zitorewe n'abenegihugu bikabata kuba amazi, Uburundi bwagumye buhagarariye ukuri, bwerekana ko amahoro n'umutekano atari agaseseshwa rumuri. Birahimbaye rero ko ishirahamwe mpuzamakungu ONU naryo nyene ryatevye rikanyurwa. Nk'uko ishirahamwe mpuzamakungu ry'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa OIF, mu mfunyafunyo y'igifaransa, naryo ryari ryabitahuye. Rigafuta ingingo zose z'agahahazo n'agahotoro zidahuye n'amategeko ryari ryafatiye Uburundi. N'iyi ngingo idasanzwe ifashwe n'ishirahamwe mpuzamakungu ONU ije nk'ubutumwa ku yandi mashirahamwe nayo atahure aje mu nzira yo gukomeza imigenderanire myiza ifatiye ku kungurana no gufashanya atawuhaza uwundi, mbere bahereye mu bisata vyumvikanywe ko mu vyihutirwa gusumba ibindi. Ayo mashirahamwe yose rero asabwa ko yoshira hamwe ingufu mu gushigikira vya bisata bitandatu vyashizwe imbere n'umukuru w'igihugu c'u Burundi nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye, no mwishigwa mu ngiro ry'umugambi w'igihugu ujejwe iterambere Uburundi bwiyemeje wo kuva mu 2018 gushika mu 2027. Mu kurangiza, umugambwe CNDD-FDD usavye abagumyabanga bose n'Abarundi bose muri rusangi, abari mu Burundi n'abari hanze y'igihugu, kubandanya bafatanya mu nda, bongereza ubwira mu kwitabira ibikorwa bigwiza umwimbu, gutyo bitabira akamo ka nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye, umukuru w'igihugu c'u Burundi, ko kurwaniriza hamwe umwasi w'ineza y'abenegihugu, ubukene, mbere umunwa wose uronke ico ufungura, umufuko wose nawo uronke amafaranga yo kwikenura. Turi kumwe twese birashoboka. Imana ibahezagire, murakoze.